Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 4 tarík mac 2019, cómbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun. Aijjar hóboror surki. Bangladecór hókumote bon gorí raikké dé Bormar decór bodhar gáñt lunthíng zonóre goto hailla Bormar decór hókumotóre gosái diyé. Bangladecór rifúzir kemfor mazé duk fadde Ruáingga musúlman ókkolólla buliyóre 105 miliyon dholar Amerikar hókumotór torfóttu 2019 bosórolla buliyóre modot gorí zaibou buli boyan goijjé. Kiyari Farangot asé dé bodhar gáñt lunthíng ókkol dinor mazé Ruáinggar fara ókkolor mazé zaiyóre háli górot luhai táke. Pakistan adde Indiyar dormiyanor lorair hóbor. Hóboror tofsil. Bormar decór hókumotór zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór mazé sára loiyé dé Ruáingga musúlman ókkolólla buliyóre Amerikar hókumotór torfóttu háró 45 miliyon dholar ehón WFPr matáte modot gorí giyé. Sámnettúno 60 miliyon dholar Ruáingga musúlman ókkolólla buliyóre 2019 bosórolla modot gorí zaibou en hoiyóre Bangladecór Dhákar mazé asé dé Amerikar embasidharor torfóttun goto hailla boyan goijjé. Bangladecór hókumotór torfóttu edún Ruáingga musúlman ókkolóre sobor goríyóre, gosíyóre, modot gorí, kermos gorí zadde híyanor mazé híbaye becá-becí cúkuriya adai goijjé. Bangladecór rifúzir kemfor mazé duk fadde Ruáingga musúlman ókkolólla buliyóre sára duniyar dec ókkol asé dé hín beggúlune modot gorí zaibolla buliyóre Amerikar hókumotór torfóttun aros goijjé. Ruáingga musúlman ókkol ziín niki Bangladecór mazé asé hítarar dabair babote, hítarar elómor babote, ítara hána finar babote, ar Ruáingga musúlman ókkolór gór duar sámnettún bairá aibóu dé thaimor mazé zore boiyaror zoriya nuksan nofan gór duaroré bañdí dibar babote thiañ foicá ókkolór becá-becí zorurot en hoiyóre Bangladecór mazé asé dé Amerikar embasidharor torfóttu goto hailla midiyawala ókkol loi pres konfarens goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Amerikar hókumotór torfóttu 2017 baade Ruáingga musúlman ókkol ziín niki Bangladecór mazé aigiyói hítaralla buliyóre 800 miliyon foijjonto dholar modot goijjé en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Yián óilde Dhaka Tribune Newsor report. Bangladecór hókumotór torfóttu Bormar decór bodhar gáñt lunthíng zonóre yar 2 mac age foijjonto dóriyóre bon gorí raikké dé hítare goto hailla Bormar decór hókumotóre gosái diyé. Bormar decór bodhar gáñt lunthíng híte Bangladecór Naikkon Curi asé dé héçe murar bútore fakkát dé héçe Bangladecór bodhar gáñt dóriyóre bon goríyóre raikké. Lunthíng híte hítarar gáñthi bañdíbolla buliyóre gas bañc haitto giyé dé héçe hóir óiyóre Bangladecór ékule zaiyóre foóñiccé goi dé. Arkan estetor mazé Ruáingga musúlman ókkolóre Bormar decór hókumotór torfóttu bordac gorí nofaré fán zulum gorónor zoriya hán lakór uore Ruáingga musúlman ókkol Bangladecót zaiyóre sára loiyé. Bangladecór Ruáingga musúlman ókkol sára loiyóre Bangladec adde Bormar dormiyanor mazé egeza anbon ór. Bangladecór torfóttu zibá niki UNor Security Councilor mazé nomainda gil híbaye ar añára honó rifuzi ókkol gosí nofaijjó. Bangladecór mazé ehón rifuzi ókkol ziín aiccé, iínor mamlaré UNor Security Councilottún honó ekkán hámaká fáisala gorí do en hoiyóre híbaye boyan goijjíl. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. Mongdur uttore Kiyari Farangor mazé asé dé bodhar gáñt lunthíng ókkol din óile Kiyari Farang adde Naicongor mazé zaiyóre ziín niki háli gór ókkol asé héçe luhai táke. Hítara binna fozor óile mottor Kiyari Farang adde Naicongor farar mazé góliyóre sairjon fañszonor dóre borat óiyóre ziín niki Ruáinggar háli gór ókkol asé héçe zaiyóre luhai táke. Honó ekkán góror mazé boi notáke. E górottú o górot, o górottú o górot, héndilla maincé nodeké fán luhai luhaiyóre táke. Héndilla aró Naicong asé dé, Naicongor mazé ziyán niki Gunafara buli hoiyóre fara asé, fara yíanor mazé mura mura gór dé, mura mura gór ókkolor mazé 10 zon, 15 zon, 20 zon bodhar gáñt lunthíng ókkol zaiyóre o murat hozzon, o murat hozzon, héndilla gorí goríyóre Ruáingga musúlmanor háli gór ókkolor mazé luhai táke. Honókiye nodeké fán héndilla e górottú o górot, o górottú e górot, héndilla lorasora goríyóre hítara táke. Hítara ehón Ruáingga musúlman ókkolóre honó disturb nogoilleyó Ruáingga musúlmanoré lot faile sáit goré. Kintu ziyán niki Naicongor Gunafara buli hoó, Gunafara híyanor mazé bodhar gáñt lunthíng ókkolé Ruáingga musúlman ókkolór maiyafuain ókkolóre becá-becí rep goijjé dé hétolla buliyóre Ruáingga musúlmanor maiyafuain ókkolé bodhar gáñt lunthíng ókkol farar mazé háli górot aiyóre luhai táke dé yíanoré becá-becí dhorar. Yián óilde Rohingya Today Newsor report. India adde Pakistanor dormiyanor mazé egeza fózat óte Kacmiror bordaror mazé Pakistanor hókumotor militari adde Indiyar militari loiyóre goto cónibare larái soillé. Goto cónibare larái soillé de híbar mazé Pakistanor militari dui zon mori giyói en hoiyóre Pakistanor hókumotor torfóttun boyan goijjé. Indiyar pelen ekkán Pakistanor ekule zaiyóre bumbari gorédde thaimot Pakistanor militari ókkole pelen híyanore félaiyóre pailetoré ziyáñta dóijje. Pailetoré ziyáñta dóriyóre baade Pakistanor hókumotor torfóttu duni decór dormiyanor mazé cánti ainto mone hoódde hétolla buliyóre hítare goto cúkkurbare Indiyar mazé gosái diyé. Hítare Indiyar mazé gosái di baade goto cónibare Indiyar hókumotor torfóttun Kacmiror boudhar mazé Pakistanor hékule guli salaiyé. Pakistanor hékule guli salonor zoriya Pakistanor militari dui zon mara háiye en hoiyóre Pakistanor hókumotor torfóttun boyan goijjé. Kacmiror Pulwama hoóde zaga híyanor mazé Februarir 14 tarikor mazé mujahide bum fuçonor zoriya 40 zon foijjonto Indiyar militari ókkol moijjé. Indiyar militari ókkol moriyóre duni decór dormiyanor mazé fozad bari giyói. Mamala yíanor zoriya Indiya ziyólhánar mazé kodi ókkolor dormiyanor mazé hoijja óiyoré Indiya ziyólhánar mazé ziyól haçedde Pakistanor kodi ezzonoré Indiyar kodi ókkole mari félaiyé. Mora híbareyó goto háilla Pakistanoré gosái diyé. Pakistanor hókumotor torfóttun Pakistanor kodi híbare Indiyat maijjé de asami ókkoloré sáik goríyoré sáza dibolla buliyóre aros goijjé. Yían óilde VOA World News or Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.